Uani aallakaatitassiami piorsarsimassuseq qanimut sammissuarput una arnaq 62-inik ukiulik Qasigiannguarmioq. Ukioq 1979-imi Aasiannut nuunnikoq sunngiffimmini assassorneq soqutigisarivaa. Meeraallungali assassortarpunga kisianni annerusumik juullerpaluttunik naamik imaat assassornissara eqqarsaatigineq ajornikuuara. Kisianni maanimiunngoramali timersortarfimmi juullerpalaartalermata nuannerunartillugu peqataasalernikuuvunga. Aasiannut nuunnermi kingorna assassortarnini ukiut ingerlanerini ineriartorterusaarsimavaa. Inuit suut perusunneruneraat ilikkariartuaaleriarakku assigiinngitsualupparujunik juullerpalussinnaasunik sanaasarpunga. Else Olsen ukioq 1982-imi perorsaasutut ilinniakkani naammassivaa. Ukioq 1997-imilu meeqqat atuarfianni ilinniartitsisutut atorfinippoq. Ueqarpoq, sisamanillu meeraqarput, arfineq-marlunnillu ernutararlutik. Meeraasalu ilaasa assassorneq aamma soqutigisarivaat. Panipput angajulleq taavalu nukarliup tullia. Assassornerupput, qilattaanerupput taakkua. Soorlu makkunanngakujuit suli takunngikkaluarpunga kisianni qilattaallutik nuannarivaat. Juullip tungaanut assassukkaminnik meeqqani ernuttanilu poortukkanik ammagassaannik tunisarpai. Taakku sapaassuit, adventip sapaatai. Taakkunani ernuttakkat pissaqartittarakkit. Taakkunaniunerusarpoq tunniunneri. Taava kissaateqaraangata imaluunniit uanga piukkussisimagaangama aatsaat poortuussinnaasarpakka nalusaannik. Elsep atuartunngoreerluni arfineq-marluk missaanik ukioqarluni qilattaaneq misileqqaarnera nuannersumik eqqaamavaa. Taava ilinniartitsisuma immaqa piginnaaneqarfigigiga takusinnaariaramiuk aallutilaartorujuunikuugamiuk. Taavalu uanga ilikkarusuttorujuullunga. Taava angerlaraangamalu aamma qilattaaniarsarlunga taamaalillunga sungiukkiartuaarlunga ilikkariartuaarlunga. Ilikkarnikuuakka. Elsep juullimut assassukkani ukialernerani aallartittarpai. Angalaarnitsinni katersisarpugut. Ernuttakkat peqataasarput katersinitsinni. Taava eqqarsaatigineq ajorpakka aallaqqaammut suliarissanerlugit kisianni assassorlunga aallartikkaangama ineriartuaartarput. Assassorneq ilitsoqqussarivaa, tassa aanaminit kingornussaralugu. Assassortorujuusarami taava iseraangatta peqatigalugu ikiorlugu. Tassanngaanneernikuunerugunarpoq assassorlunga. Assassortalernikuunera. Kisianni meeraallungali nuannarivara assassualullunga. Imminut ilinniarterusaarlunga. Kukkuguma tunniutiinnarnanga aaqqinniarsarisarpakka isumaga eqqorniarsaralugu. Elsikkut qatanngutigiit pingasuupput, taakkunanilu arnartaalluni akulliuvoq. Meeraallunili annoraaminernik assassorneq soqutigisarigamiuk juulleriartornerani qiortaaneq annertunerusumik eqqaamasaqarfiginngilaa. Assassualukkat meerarpalunnerusumik immaqa suliarisarnikuullugit eqqaamanerusarpakka. Soorlu inuusara atisaliukujullugu. Aamma eqqaamavara juulli ornittoq niisimaattut atisaliullugu. Tamakkukujuunerusarput. Taamanikkut meeraanermi nalaani assassornermut atortut qinigassat ikinnerusarput. Soorlu qilattagassiat qinigassat ikinneralaajupput. Massakkut qinigassalerujuuvoq. Inuk nammineq aalajangiiginnartarpoq. Aamma massakkut qanoq suna atorusunnerlugu. Assassornissannut qilanaartarpit? Qilanaariuaannarpara soorlu nutaamik aallartitsiniaruma taanna assassugara naammassinissaa qanga erininartannguarsi nutaaq aallartinnissaanut. Eqqarsaatigerujuutigalugu qanormi taava, qanoq iligukkummi taava torrallannerussuara. Ingerlaarujoorparput taamatut. Uku nissiaqqanik inuusaliat aviisininngaanniit isumassarsiarisimavai. Imaluunniit massakkut imaat qanoq internettikkut ajornanngitsuaraavoq ujaasinissaq suna qilattarusunnerlugu. Assilisassaqaruni malitassaqaruni tassa. Iluarinerusarakku malitaqarlunga qilattaallunga. Imaluunniit assassarlunga. Taamanikkut soorlu nissiaqqanik aallartinngikkallaramata allat assassugarisarpakka. Tassa Alersinngaanniit tujuuluni nunatta. Naammasseqqaarnerami imaattoq arlaat qanoq eqqaamasaarpiuk? Tassa sunaluunniit assassunga naammassillugu nuanneq. Pilluammernartorujuusarpoq. Juullerpaluttuni suliorlutit nuannarinerpaasarpiuk? Tamaasa nuannarisarpakka. Qilattakkat makku qissiaaluit uillut. Assigiimmik tamaasa nuannaralugit naammassillugit nuannarisarpakka. Aalajangersimasumik naamik eqqarsaatiginneq ajorpakka soorlu nuannarinerunerlu. Ilsip assassugai Aasianni innuttaasunit soqutigineqarluartuupput, juullimullu niuffattoqaraangat peqataasarpoq, tassanilu tunisilluartarluni. Aamma assassukkani allatut atortarpai. Kinguaannut tunisissallunga nuannarivara tamakkunannga assassukkanni. Pingaartumik juullileraangat taakku sanaarisartakkakka. Tunerusuttarpakka assassugaalunnguanik. Juulli. Eqqaamagukku oqaatsit pingasut suut illit eqqaassuugut? Eqqissineq, ataatsimoorneq, tipaattunneq. Asanninneq, eqqissineq, ataatsimoorneq. Ilsip panii anaanami assassuannik tunisikkaangamik nuannarisuaannarpaat. Ukiut tamaasa immaqa nutaani tunisittuaannarpugut juullimut tunngasunik. Nuannertuaannarpugut ukiut tamaasa aamma immikkuullarequteqartuaannarami. Danmarkimut nooreernitta kingorna nassiussisarneri nammineq sanaarisartakkaminik immikkut isumaqarnerulernikuupput, taamatut oqarsinnaapput. Tinakkut Inalullu tamarmik namminneq angerlarsimafferalernikuupput. Aammalu tamarmik marlunnik meeraqalereerput. Anaanamillu sanaavi angerlarsimaffimminni isumaqartittarpaat. Uanga marluk imaluunniit pingasut sanaarinikuusai uannut isumalerujuit nivinngartuaannarpakka, nivinnganngikkaangata soorlu juulli amigartoq. Juulli tipaattunnartua misigisarpara. Taavalu anaanama najortaraangat misigisarlunga. Tassami ilaquttakka soorunami taama eqqarsaatigisarpakka. Aamma aana ima Aasianni nakorsaq illorsuata qaliata qisuttakkugut. Apummi inuusiarinnikuuakka. Aasami angalaartillutik nunap tikitami sissaa pisuttuarfigissallugu pinngitsoorsinnaanngilaa. Arlaannik nassaassaqarpat tigullugu. Nassaarinerani aalajangerinngikkaluarlunga suliarissallugu, kisianni katersorujoortarpunga, eqqarsaatitit ingerlaarujoortarput. Aallartikkaangama tassa ingerlaarusaartarpoq. Assersuuteqarporlu. Immaqa soorlu tamakku taalliortartut imaluunniit nipilersortartut ila taamatut isumassarsiaminnik sumiluunniit eqqartuisarpunga aamma. Erinnamik tusaqqugaqaruni immiutipallallunga imaluunniit. Soorlu uanga eqqarsaatigerujoortarpakka. Piukkutileraangakkillu suliariinnarlunga. Assassornissamut atortumik aningaasartuutit annertusarput? Ukiut ingerlanerini katerserusaartarama taakkortaa soorunami aningaasartuuteqartarpunga kisianni peqalaartuaannartarama pikka atorusaartarpakka. Nungunnissaa tassami atorluaaniarsarisarpunga. Nammineq assassukkaminik juullimi tunisigaangami qanoq misigisimasarnersoq aperivara. Iluarisimaarnartarpoq imminut soorlu tunisiguma tunisakka nuannaarpata nuannaaqatigalugit. Isigalugit nuannarivaat. Ilsip sanaarisimasani kingumut qimerluuleraangamigit annerusumik eqqarsaatigineq ajorpai. Qanoq suut naammassisimallugit kisianni soorlu angerlarsimaffinnut iseraangama sanaanni saqqumisoqartoq. Torrak nuannarisimavaat soorlu tamakku. Iluarisimaarnartarput. Meeraanermini juulli angajoqqaami peqatigisarneri eqqaamasarpai. Taamanikkut annerusumik suli anaanaga peqqikkami. Taava taanna peerutereernikuuvoq. Soorunami eqqaamanartarput. Kisianni namminerli kinguaaqarlungalu juullisioqatigisarnerit taakku nuannariuaannartarpagut peqatigisarnerit. Juullikkunni angajoqqaat ilagalugit misigisaq pilluarnartuuvoq. Tina USA-mi atuartuulluni siullermeerluni angajoqqaani ilaginagit juullisioqqaarpoq. Soorunami nammineq qinerigakku ajorinngilara. Kisianni ima. Qanoq oqassaanga. Ataatsimoorlunga nuannarinerpaavara juullerlunga. Inaluk peroriartornermini allatulli angajoqqaani qatanngutinilu ilagalugit juullisiorneq qaatuussarivaa. Namminerli torrakkaminik Danmarkimut nuukkami juulli angajoqqaat ilaginagit pikkunartorsiorfigisimavaa. Kisianni nammineq ilaqutaqalernikuugama meeraqalerlunga Danmarkimilu najugaqarluta. Soorunami aallaqqaammut artornarnikuuvoq. Angajoqqaat najornagit, qatanngutit ilaquttallu najornagit juullisiorlugit. Kisianni aamma taamaattussaasimavoq. Kisianni juullisioriaraangata maanga Aasiannut tipaatsittuaannarpoq. Tinap meeraalluni juulliaraq ima eqqaamasaqarfigaa. Juulliaqqami itertarpunga suna tamarmi juullerpaluleriasaarsimasoq. Naneruuterpassuit iikkami nissiaqqat nivingasut assigiinngitsorpassuit. Taavalu ullaakkut iteraangatta soorlu naneruutaannarni ikumarralluta. Mamakujuinerrivioq qaavani værsgokat taakku eqqaamasaq. Taanna suna? Issiaraq, kuorimi issiasoq uumasuutilik. Nerleruteqarpoq, teriaateqarpoq, qitsuk, puulukillu marluk, sukianginik mikinerlu. Ilsip oqareerneratut aasami qissiaaluit katersortarpaat juullillu tungaanut ilaquttanilu assassoqatigiittalernikuupput. Ernuttakka peqatigalugit massakkut assassoqatigisalernikuuakka. Nuannisartaqaagut ilaannilu immaqa. Maanngaanniit kipilaallattaasaraluarlugu qattussilaarlutik kisianni nuanneq. Ernuttut aamma peqatigalugit taamatut assassoqatigisalernikuuneri nuannarisorujuuara. Aasamilu asimiitillutik ernutai aanaminnut piukkussisarput. Tamakkunannga assigiinngitsualuunniit katerseqatigalungalu pisarpaannga. Aannannguillu aajuku pissatseqartarput. Meeqqani aammalumi ernuttani ukiut tamaasa assassukkaminik sanaattuartarpai. Tamakkulu kinguaaminut sunniuteqartut malugisinnaavai. Isumaqarpunga nuannarisaraat. Taavalu iluatigisarpaat soorunami. Immaqa. Paarilluarpasittorujuusarpaat. Soorlu meeqqanuugaangata meeqqanut soorlu makku, attuuaneqarsinnaanerusut, tigullattaarneqarsinnaanerusunik tunisarpakka meeqqat. Una tassa uatsinnut sanaaq una. Iliamiuaangineruma. Taava una qangami qimmeqarfimmiut taagunarpoq tunniussartuaasa. Uku taava siorna. Uilu. Uilu. Kisimiittuunngarluni. Massakkut Aqqalu nuannarinermut uku tigusajaartaramik. Ilsip nukarlequtaa Tina, maani Aasianni aappanilu meeqqatillu marluk najugaqarput. Meeraallu aamma aanami assassuaannik tunisittalereerput. Imatut oqaaseq isummersinnaannginnamik suli namminneq annerusumik oqaasertalernit ajorput kisianni nukarliup imaattoq. Angisuut qilattagai kuniorujuttarpai. Tinap angajua Inaluk aappaqarpoq marlunnillu meeraqarlutik. Ukioq 2014-imi Danmarkimut nuupput. Inalullu kinguaavi aamma aanamik sanaavinik nassitsittarput. Meeqqat nuannaartartorujuupput nassitsikkaangamik. Taava aamma najorneqarluta misigisarpugut juullitip paatsunnartuani angerlarsimaffitsinni. Tulluusimaartartorujuuvunga. Aamma nuannaartuaannarpunga anaanama nassikkaanganga tamakku. Ilsip meerai qatanngutigiit arnat pingasuupput, ataatsimik angutitallit. Arnartai Nuummi najugaqarlutik assigiinnik anaanami assassuaanik nuannarisaminnik nassitsissimanertik Tinap puigukkiunnikuuaa. Nunatta pissarititaani atorluni sananikuusai. Suli taakku ullumimut nivinngartarpakka. Immaqa tunniussaani nuannarinerpaasakka. Inaluup anaanani assassortoq qaatuuppaa. Immaqa mikininninngaanniit imatut isumaqarnerit eqqarsaatigisarnikuunngilakka. Kisianni nammineq uanga ilaqutaqalerama. Anaanama nammineq sanaavi kusagisarpakka aamma qanoq, inunnut allanit pigineqartut takullugit tulluusimaartarpunga. Ilsip meeqqat atuarfiani anden klassimi atuartuulluni assassorluni naammassisimasani siullerpaaq atorluartarpaa. Aajuna. Una suliareqqaarnikuuara. Tassa mersukkatsinnut puussarput. Taamani imatut assassukkatsinni. Taama. Taamanikkut naammassigakkit qanoq? Nuanneq. Uu, nuannersorujummik misigivunga. Taava kukkunaveersaaqqinnaarlugu mersoqunikuugamiuk mumingalu saavalu assigiitinniarsaralugu. Taava kisianni kukkuneqalaarpasipput tunuatungaa. Kisianni nuanneq. Taava aamma sitaqarluni aamma qilattarlugu. Taava aamma uku qilattagai taavaana erngataata angajulliup sanaava, erngatani aamma sanatittarami. Juulimarkiartoqaraangat erngatai tuniniaqataasaraluarput. Ukioq manna aalajangerama, juullimut, juulimarkimut friilaarlunga. Peqataarusunnanga. Sunaaffami corona. Corona suna tamaat unitsinniaraa. Peqataanngilanga assassunga. Pianngilanga taamaattumik ukioq manna. Ilaquttagut, qatanngutigut, qanigisagut, sinerissamiittullu tamanguaq siullermik pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Qujanarlu ukiumut qaangiuttumi. Qaangiutilersugut.